posachedwapa tikupasirani zimene Profesa Arthur Peter Mutharika wayankhula atangofika pa Bangula ku Nsanje lero lino pamene president wa chipani chimenechi cha DPP Profesa adaganiza zokuti akachezere anthu aku Lower Shire ndipo lero pa 1 December ananyamukadi kuchoka kumene amakhala ku Mangochi ndi kulunjika msewu wa ku Lower Shire. Takhala ndipompo mumve zimene apita ayankhula lero lino pa 1 December ku Nsanje pa msonkhano. Ndamera kutero time chakuchipikuku tibefata daima pano uko siti aona yayi galimoto amaspika ekuchingani tiduse tufuna nsanja yende machangu nsanja indiyang'ane ine bwera mbali yaku pang'ono uzaime pano. Bwera pang'ono basokia uzipitako uzindoona ine zipitako pang'ono tiye nsanja ziko mwambiri koma uyima straight ubwerera mbuyo pang'ono waima ya chafu kona eya ubwere pano iweyo driver uzaime pano. Ziko mwambiri chala mwamba DPP oye! Chala mwamba DPP Chala mwamba Apita woye! DPP woye! Atati alipano msogoleri watu wa chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Mutharika alipano chala mwamba huko. Apita woye! DPP woye! Tosefe woye! Zanja tuwaweze adadi. Chala mwamba. Apita woye! DPP woye! Tosefe woye! Zanja mwamba. Tuwaweze adadi huko. Adadi woye! Apita woye! Apita woye! Ziko magwambiri. Ndikuona mai yatu Profesa Gertrude Mutharika alipo mpano. Chala mwamba. Apita woye! Bwana President wokondedwa wa chipani chatu cha DPP Profesa Arthur Peter Mutharika mai yatu
Professor Gertrude Mutharika, a Secretary General to Bamba Mukito, Leader of Opposition, Olemekezeka, Dr. Chaponda, Honorable Mai Melena Vicha, Director wa Mai, a Director Ari John Mai Naijandi as Mai Wonse, Amene Mulipano, a Vice President atwa chigawo chino chakumwera, Olemekezeka, Bambo Mwanamveka, ainu wake adera lino, Mai Gladys Ganda, Apita oye! DPP oye! Bwana kuno kusanje, anthu amene anamizidwa aja ali pano. Bwana ananamiza kuti afuna apangire chakwamba highway sinachitika iya. Anamizaso kuti afuna apangire Sadikimia highway sana apangire soya. Bwana anthu awa anamizidwa kwambiri kuno. Munalonjeza kuika Bado University, Bangula University inu bwana. Kubwera kwanu pano ndi mdaliso. Anaidia Bambo mpulumusi watu wafika. Timuwepe adadi za jamamba huko. Mpulumusi wafika. Amene ali Pangorini watu wa chipani cha DPP. Amene aombole Malawi. Amene watopani mavuto kuti boma hili lichoke chala mwamba huko. Tazunzika bwana. Chakwera watizuza. Amene akuti Chakwera achoke chala mwamba huko. Chakwera achoke. Chakwera. DPP oye! Apita oye! Bangula ya Yakamoto. Mwauremu bwana. Ndipempe MP wanu mini wake wa malwano kuti akulandireni malwano. Ziko kwambiri bwana. Chala mwamba. Tatitsani. Adadi tidawapempha ndife kuti ayime si choncho. Ndipo adadi adavomera patatha kadziwiri kuti ayime. Amene akudziwa kuti akavotera adadi chala mwamba. DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Maya tokondedwa Professor Gertrude Mutharika oye! ASG atu oye! AVP atu Ona Mwanamveka oye! Shiguli cha utsinchacha oye! Adeda amai oye! Nose pano oye! Ulemu ndipereke kwa president yathu. DPP oye! Adad mwafika kuno ndikusanjira lanje. Adad takulanja ndi manja awiri. Ndipo tikufuna tikuthokozeni ife ngati amusanjira lanje. Kuti chinakukomerani kuti mubwere kuno kunsanje. Muime baboma. Koma makosiwe sose munasankha sanjira lanje pano pa Bangula. Usonyeza chikondi chanu. Adadi kuno ndikunyumba kwanu. Adadi anthu kunja kwa kunjenjemera atamvasa kuti mukuyimanso. Chifukwa mukuyimanso ndiponso mukuwinanso. Ndeti kuthokozeni. Adadi khani chete ndikufuna mumve mawu ndifunane pano. Adadi ndikuthokozani soni. Ndidalakwitsa mawu sindadziwa pasojeni ndalakwitsa mawu. Ndinapepesa chipani. Adadi ndili munthu okhululuka adadi. Munandikhululukira. Koma simunandikhululukire chabe. Munandipatsa mpando wina waukulu kwambiri. Mwinaso waposa mena na uja. Okhala advisor wanu adadi. Kuti ndikakhale mu office mwanu ndikakutumikirani. DPP oye! Mpando wamene uja adadi mwalemekeza chikowa ndi nsanje.
chifukwa MP wa D anaona chipani cha DPP chikwawa ndi Nsanje ndine ndekha wa MP onse 11. Ndi adadi kutokozeni kwambiri. China adadi ana anu mashado ana MP kuno ku Nsanje ndi kuchikwawa. Ndine mwini tinakhala pasi kuti tithandizire Kalembera kuti ayende bwino. Ndiye onse ma MP mashado anandisankha ine kuti ndikhale chairman wawo, chairperson wawo, nkhala pa mpando wawo kuti tiyesetse kuti anthu alembetse bwino, zinthu ziyende bwino ku Shire Valley kuno. Ndiye ndikufuna ndikutsimikizeni adadi kuti tiyesetsa anthu alembetsa kwambiri. Pali mavuto ena amene ndifuna ndikupatseni ndikuwuzeni kuti mwadziwe. Akuyesetsa kuchita zinthu zosakhala bwino makamaka NRB. Mashini okuti anthu akalembetse mawena sakugwira ntchito kulibe abwetsa zimachini zakufa. Kumpisa manja uku kuti chimachini chakufa. Kumalaka uku mashiniyo sadafike kufika komwe. Pena kumauza kuti mukalembetsa pano mudikire 2 weeks muzatenge chovoteracho muzalembetsa kutsogolo kuno. Pamene Kalemberayo akutseka tsopano adadi. Ndiye ife ndatulukira kale koma ife sitiyimva iyayi. Adadi ife asena adamanganja sitimayimva iyayi. Tithana nawo. China chimene ofuna ndikuwuzeni adadi. Chimene anthuwa adakupemphani kuti mubwereso mudzayime chifukwa aona mavuto akulu kwambiri. Adadi muli pa mpando inuyo mumati mukapabwera chonchi kwadi makuko chabwera chimanga chogawa. Kwabwera mpunga ogawa. Ndiye chimene akufuna anthu adadi mukatenga boma pa 16 September chaka cha Mawashi. Mudzapereke chigamulo. Kunena kuti chonde kuchikwawa ndi Nsanje khomo lililonse likalandire chakudya. Adadi oye. Komanso akufuna kunena kuti ndalama zakudya zipezeke, mafuta filling station mukionayo palibepo, mafuta apezeke. Zili kukosa zambiri zimene munasiya kulibeko zaboma sakuchita iyayi. Ngati kuti zili kukosa za CDF basi afuna zipezeke. Ndi adadi msonkhano wanga ndi wanu. Ndimangofuna kuti ndikupatsani chiukauniuni kuti kuli bwanji. Nkhani ya ndale musadandaule iyayi. Pitani kupa jausi kakhaleni mtima pansi. Ife ana anu ife pa ground ishilo likagwira. Onsewa ndi anu. Ana onsewa adadi ndi anu. China munanena ku Nsanje kuja kuti Nsanje adakupatsani MP mmodzi amene akuyankhulayo. Koma ulendo uno adadi nkhani ya ndale tikupatsani ma MP onse 5 a DPP. Chimene tikufuna tichite kuno ku Nsanje ine ngati mtumiki wanu mlangizi wanu adadi komanso nda research tichita research tikupatseni ana eni ankati mwa nyumba a DPP. Chimene tikufuna kuti tikadula chonchi magasa azikhala blue. Sitikufuna kupita parliament anthu azikasintha thabwa iyayi kuti alawira mbali ina iyayi. Ndi ulendo uno tiyang'ana kuti amene adati adati munthu MP sakakoma inu mafumu kumauza kuti musapotere maiganda shado amene musapotere maiganda mafumu kafoteni anthu a MCP ngati mukundifuna si wathu ameneyo iyayi. Munthu manena kuti ndikagama primary mukafotera amene awina pa primary osati mukafotera achipani china. Koma ndikutsimikizeni adati Nsanje Lalanje, Nsanje Central, Nsanje Boma, komanso Nsanje North, Nsanje Southwest tikuwina DPP. Ndimawu amene adati ndikufuneni zabwino zonse pamene mukuti yankhula kuti tibwezere maiki kwa MC athu. Ambuya kudalitseni adadi zikomo kwambiri. Chalamwamba. Apita oye. By demand, Your Excellency, the First Lady, the former First Lady, anthu akuti mukwere pamba pafuna akuoneni. Madam, pepani anthu afuna akuoneni. By demand. Tiaone ama yet. Adikireni akwera pamba pa mwaone. First Lady amene anagwira ntchito yabwino m'Malawi kukonza mizinda ali pano. A First Lady. Chalamwamba uko. Tiwaweve amayi, tiwaweve. DPP oye. Apita oye. Taona amayi yet. Ziko kwambiri.
kwambiri bwana, mwachidule kwambiri. Apolisi akudandaula kwambiri. Nsapato zatha ayamba kugula zochokera m'mapero. Zovala zatha ayamba kumeka sokesa. Zimene munagula zija zinatha. Maphunzisi mapromotion akudandaula. Akungopasana pa chiweniweni. Anthu akuchosedwa ntchito ena kumangidwa. Mpulumusi uja inu amene machosedwa ntchito, mpulumusi watani pano? Mpulumusi watani? Apita woye! Nthawi ino mwachidule kwambiri akulandireni malo ano olemekezeka a director of women Mai Navicha. Mwachidule kwambiri. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. DBB woye! Nsanje Bangula woye! Professor Athabita Muthalika woye! Andipasa 2 minutes. Ulemu wanu a president atokondedwa Professor Athabita Muthalika, komanso mayi atokondedwa Professor Gertrude Muthalika, timakondani kwambiri. Ulemu a vice president SG ndi akuluakulu onse, maulemu aperekedwa osaiwala regional governor. Mawu anga oyamba a president athu ndikulandirani kuno kunsanje. Monga mwaonera anthu onse ali pano nkhope zawo ndi zokondwa, atamva kuti mukubwera takulandirani ndi manja awiri. A president kuno kunsanje ndi boma limodzi mwa maboma amene avutika kwambiri chifukwa cha ulamuliro wa Malawi Congress Party. Boma lino a president ndi kumene anthu akhala akudya nyika zimene takhati ukamba. Tikuno amayi anzanga kuno kunsanje aluza miyoyo mbali mwa mtsinje wa Shire pokasaka chakudya choti adyetse ana ndi abambo pakhomo. Azimayi ena ndi olumala kuteko pamene a president mukutenga boma pa September chaka chamawa. Tufuna amayi wonse amene anavulala podulidwa miyendo ndi ng'ona kuno posaka chakudya chanawo. Azimayi amene wamudzatolere pamodzi lwa excellence ndi kuwasamalira. Boma la Nsanje lwa excellence ndi boma limodzi limene kwachitika ngozi zosogozana kusefukira kwa madzi. Chomvetsa chisoni president wa dziko lino pamene ngozi kuchitika kuno ndi tsiku limene amakhala akunyamuka ukakwera ndege kumapita mayiko akunja. Anthu awa amayang'anira kunjira kuti mwina boma libwera liwapase thandizo, koma nthawi imapita popanda chilichonse. Ma MP akuno makamaka MP wanuyu mtsikana Gladys Ganda wagwira ntchito movutika popanda sapoti yochoka kuboma. Tithokoze ndi mtsikana olimbikira amene ali pa ground kugwira ntchito usana ndi usiku kumanga chipani komanso kusamalira constituency ino movutika momwemo. A president pamene mukutenga boma muzayambire paja munalekeza. Paja munalekeza paja president palibe chimene chayenda. Chilichonse chidayima. Misewu kulibe, muzipatala mulibe mankhwala, zakudya zadula, mafuta ndi amene akusowa. Palibe chamtendere kapena chokoma chilichonse chimene chikuchitika kuno kuboma la Nsanje. Koma bodza lokha ndi kunamizidwa. Ife tikufunirani zabwino amayi. Ku parliament muli ndi amayi anu 22 kuphatikiza Gladys Ganda. Komanso tikulonjezani kuti tikupasana amayi ena kupita ku parliament, amayi ochuluka ndi mashado MP wonse azibambo kumene akuyima kuti mukhale ndi aphungu ochuluka ku nyumba ya malamulo. Andipasa 2 minutes ndi mawu amenewa tikulonjezani kuti amayi ambiri tikalembetsa kuti tikuvotereni pa 16 September 2025. Zikomo kwambiri. Bwana mwachidule ndi apase a vice president achigawo chakumwera kuno olemekezeka a VP akuno ku South Mambo Mwanamveka. Munthu wamkulu kwambiri amene sindingavale nsapato zake. Vice president. Dibi boy. Amene akuti alandira dadi chala mwamba. Chiti. Dibi boy. Professor Athabita Muthalika boy.
Profesa Gertrude Mutharika wae. Komanso RG East wae. Ateta mai ku East wae. ASG wae. Mwachidule chifukwa cha nthawi. Choyamba President kuthokozeni kwambiri chifukwa chobwera kuno ku Nsanje. Komanso kufika pano pa Bangula ulemu wanu. Tipekeso ulemu kwa mayi athu okondeka a Gertrude Mutharika amene mukhale First Lady pa September 2025. Dibi woye. A President anthu mukwaonawa anena kale Gladys Ganda amene wandi anu. Amene wandi mavoti anu. Sichonse kodi? Simukunama eti? Dibi woye. A President anthu mukwaonawa atopa ndi kunamizidwa. Atopa ndi kunamizidwa. Zisuwo timaziona kumusiku yakuti menya ndi railway line wakoza chakwera muziyenda mafuta. Mene mjazoona? Ndikuti taona zisulo kumusikuchi. Akuti wakonza atu mene ya chakwera atu wakonza. Akuti mafuta ziyenda mene muja. Ukafika ku Blantyre. Zona? Zona. A President awananamizidwa. Kutazidya katatu. Mukudya katatu inu? Mukudya katatu. Anyamata anakunamizani kuti palibe amene achoke sukulu chifukwa cha school fees. Pano simukuchoka? Fees sanakweze? Anakweza. So amene angathe kukonza mavuto amenewa ndi Profesa Arthur Mutharika. Amene ali mulera nkhungwa. Amene wokonda anthu ake. Ndikukumbukira ine ndili ku nduna nthawi zonse amati pita ku Lowa Shire. Dibi woye. A President chifukwa cha nthawi muyankhule ndi anthu anu. Mwapase mkuviro kuti 2025 mukubwereranso. Koma mukabwerera nkhani ya chakudya muthana nayo. Dibi woye. Komanso mavuto amene akumana ndi azimayi nkhani ya bizinesi muzathana nayo. Dibi woye. Ndima amenewa mwa ulemu ndipereke kwa President Profesa Arthur Mutharika amene 2025 muzakhalanso President wa dziko lino. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Abengu oye! Adadi oye! Bangula oye! Aganda oye! Tonse oye! Molinonse! Muli bwanji? Ine ndi mlokwambiri. Koma kuno zinthu zili bwanji? DPP oye! Zinthu zavuta, ipa moto, ndiye boma lwavunda, ndithu ni nzoona kwambiri. Choyamba
ine ndabwera kuno kuti ndacheze. 4 years ago, ndabwera pano, pana unyinji waukulu wa anthu ngati eyo ndikuti ziko kwambiri. Nkhope zina ndikuzindikira, ndikuziziwa, zachibale, zachikondi, mupitirize zimenezo. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Ine ndikuziwa mavuto amene nawo kuno. Ndikuziwa mavuto a njala, anthu ena kumalira nyika, ena kumadya mangu awisi. Ndikuziwa zimenezo. Komanso kuti zinthu zakwera kwambiri, tundu sopo wakwera, chilichonse, mafuta akwera, mchere wakwera, shuga wakwera. Ndiye kuti zinthu zonse zakwera ndi chakwera. DPP oye! Anakwera nazo zimenezo chakwerayo. Kwa tikazamutsisa next year pa September 15, zinthu zonse zizasika. DPP oye! DPP oye! Ife tizakonza zinthu monga mmene tinachitira 2014 mpaka 2019. DPP oye! Ife zimenezo tizachita. Zachisoni kwambiri kuti anthu inu munasankha boma la tonse pa 2020. Ndiye munawagwatwe? Mukuvomereza kuti munawagwa? Ndi chaka cham'mawa mupitirizanso? Mupitirizanso ayi? Chaka cham'mawa ndinana mazaluvute DPP. Onse? DPP oye! DPP oye! Osandinamiza, So mukandinamiza, ndizabwiranso pano, ndizathana nanu pano. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Choncho ndiwosangalala kwambiri kuti onse mutavotera DPP chaka cham'mawa. Komanso pa maphungu, chaka chino tili ndi phungu mmodzi basi, my God is gone. Konse kuonse. Ndikufuna chaka cham'mawa tikhale maphungu onse 13. 5 kuno kusanje, 8 kujikwa. DPP oye! Takwiza zimenezo. Zimenezo zithekadwe. Kwakuti zitheke. Ndiye kuti mukalembese. Mukalembese. Ndani amene akalembesa pakali pano. Good, good, good. Ndani amene walembesa kale pakali pano. Very good, very good. Nonse mukalembese. Ngati anthu kumuzi kuyachikulire, mwatenge nitu kapanjinga, kangati ali malungo mapasi kapanadolo, kuti basa apite kubisa akalembesa. Mvula zimenezo, munthu aliyense akalembese. Komanso, mukalembesa ndi kuti muzavote. Osalembesa komanso kuzavota. Mukaneye kukhala kupusa wambiri, mulembese, mukavote DPP, ndi adali. DPP oye! DPP oye! Choncho inenso ndabwera ndikuwuzeni kuti monga anena MP anu ndi a Director of Women, kuti ine ndavomera kuti ndimenso kachiwiri. DPP oye! Ine ndinavomera.
DPP oye! Mundikuke akuluakulu onse ndinawa kupeleka maulemu. Koma I'm so excited ndinawa kambiri kuti ndipeleke maulemu. Maulemu kwa onse muli pano oyenera ulemu komanso nonse abwera ulemu wanu. Zikomo kwambiri. Ndi mukana kuti ndavomera kuti ndimenso kachiwiri chifukwa ndifuna ndikonze dziko lino. DPP oye! Ndifuna kupulumutsa dziko lino. 16 September dziko lizakhala ndi ufulu. Ufulu wa kunjala, ufulu wa matenda kuposa ndama mankhwala mzipatala, komanso ufulu opanda nkhanza. Kuti pomala nkhanza DPP oye! DPP oye! Kachiwiri ndifuna ndikuwuzani kuti mwayikumva kuti ku DPP kuli mavuto osiyanasiyana, kuli kugawana, kukokana, kutengera ku makhoti, koma ndikuwuzani kuti zonse zimene zatha. Pa DPP simotagwirizana, anthu onse amene osokoneza tinathamangitsa, achoka, apita kwina kwake, tonse tili nga pamodzi. Pambuyo pa adade, choncho ndikuwuzani zimenezo. DPP oye! Komanso ndipemphe anthu ena munachoka mu DPP. Kaya munapita ku UTM, kaya munapita ku PP, kaya munapita ku MCP, muli ndi ufulu obwera ku DPP. So DPP, ife DPP ndi kholo. Zipani zonse mukuziwa zinachoka ku DPP mukuziwa. Iwe ndi makholo aneni kuti mubwerere. Bwerani ku DPP. Ngati mwana uja olowerera kujana nachoka ndikupita kutali atasowa kumene anapeza mavuto osiyanasiyana anabwera komanso atabwera bambo wake anamphera ng'ombe. DPP oye! Koma ife ng'ombe tilibeya, tidakupherani nkhuku. DPP oye! Choncho mubwere. DPP oye! Monga anina Vice President South, the National Director of Women, ife tikabwera ndi plan yayikulu kuti tikonze kuno kulowashire. DPP oye! Choyamba Bangula University ilakhala patayimanga pano. DPP oye! DPP oye! Chachiwiri miso yonse imene kupita kuno zakonza, zakutcholo, zakumuona, Makanga, Chiromo, pakufika pa Bangula. Zakonza zimenezo. DPP oye! Komanso program Yamada and Cement imene tizabweresanso. DPP oye! Kuti anthu mukhale ndi nyumba zabwino. DPP oye! Kuti Fred akabwera nyumba anu isagwe ayi. DPP oye! Ife zimene tinapanga koma apipi atonsansi anayimisa chakuti ndimene namba zimenezo. DPP oye! Zimenezo zabwera komanso masukulu achinyamata inu monga Technical College apa Bangabu, TTC, Community Technical College. Imeo tinayimaliza papakani pano sinayisegule. Chakuti namangandine sakuifunayi
DPP oye! Ndikapa 16 September tisegula college manager kuti vachinyamata mukaphunzire zinthu zosiyana-siyana, kaya za ukalipenta, kaya za otchera, zomanga zosiyana-siyana, komanso za internet mukaphunzira pamene paja imene ndasegula 17 September next year. DPP oye! Komanso pali pa Chief Katunga paja pa Teacher Training College imene namanga imene ndithu tidzasegula kuti kuno aphunzitsa kuno achite upgrade, aziphunzira ali masatifiketi apamwamba kuti aziphunzitsana athu mwabwino. DPP oye! Zonse zimene zachita koma kuti zichite zonse pa chinthu chimodzi, kulembesa komanso kuvotera. Tambula zimenezo choncho ndikudziwa kwambiri kuti mabwera kuzandiona ine ndi osangalala kwambiri. Tizabweranso kuno kampeni ikayamba, choncho mutilole kuti tinyamuke timaso kwambiri. I think 5 or 6 safika kuthabwa. Choncho ndikudziwa kwambiri nonse kuti mabwera pano. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Umotu ndi mmene zinalili lero pamene Profesa Arthur Peter Mutharika, mtsogoleri wa chipani chimenechi cha DPP, anachita chisankho chopita kulowa Shire kukayankhula ndi anthu kumeneko. Ndipo apa anayima apa ndi pa Bangula anayankhulana ndi anthu motero. Mukhale pompo pakuti iyeyu wayima malo angapo ndipo wayankhulana ndi anthu zambirimbiri pamene tikhale tikupasirani bene